pertama kita akan melakukan info konsen terlebih dahulu. Selamat pagi Ibu, di sini saya perawat Kari yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan membantu Ibu dalam melakukan batuk efektif. Batuk efektif ini dilakukan untuk membuang sputum yang ada di dalam tenggorokan Ibu, bertujuan untuk agar Ibu dapat bernapas lebih baik lagi. Ibu, kalau boleh tahu namanya siapa ya Bu? Tanggal lahirnya Bu? Baiklah Ibu, batuk efektif ini dapat dilakukan dengan 3 langkah. Nanti saya akan mencontohkan, Ibu bisa lihat saya, nanti baru Ibu akan melakukannya sendiri. Langkah yang pertama, tarik nafas dalam, lalu hembuskan. Yang kedua, tarik nafas lagi dalam, hembuskan. Dan yang ketiga, tarik nafas dalam, tahan selama 3 detik, lalu nanti Ibu lakukan lagi ya. Seperti itu ya, saya akan membantu Ibu ya. Pertama, Ibu ini tempat sputum. Tarik nafas dalam, keluarkan. Tarik nafas lagi dalam, keluarkan. Tarik nafas dalam, tahan, batuk. Baiklah Ibu, kita sudah membuang sputum yang ada di dalam tenggorokan. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Sudah bisa bernafas, sudah agak lega tapi baiklah Ibu, kita sudah melakukan batuk efektif. Dan jika nanti Ibu membutuhkan bantuan saya, bisa berbicara dengan ada di samping atau bisa menyuruh keluarga untuk langsung datang ke nurse station. Terima kasih Bu.